wiecie, ważne zwycięstwo, abstrahując od finału, no pokazaliście ci, że Sanok jest jak najbardziej do grania. No są dobrze grają, bardzo dobrze grają, ale tutaj musimy tak grać jak tutaj, nie? Musimy twardo grać z nimi wszędzie, w Sanoku, wszędzie tutaj, tak musimy grać cały czas. Jaki był ci pomysł na ten mecz? Co wam trener powiedział po tej minimalnej porażce w Sanoku? Mówił, gramy to samo, bo dobrze, że my gramy tam, trochę farsie grać tutaj twardo i psychicznie. To teraz co zrobić, żeby to powtórzyć? Czyli równa konsekwencja w obronie, tak? No, musimy zrobić to samo, musimy obrońcę, duże krążki wybijać i twardo grać na nich cały czas. Jak ta seria się skończy twoim zdaniem, Dawid? Wygramy w 5. meczu. Twoja ocena tego spotkania, no piękne zwycięstwo. Moja ocena taka, że pierwszą tercję zagraliśmy dość bez głowy. No, pierwsze 13 minut były ok, następnie straciliśmy 2 bramki, trochę głupie, po Buliku jedna bardzo głupia bramka. No i było 2-1, ale wyszliśmy bardzo zmotywowani na drugą, trzecią tercję. Wiemy, o co gramy, widać, że jest to zespół, jest to drużyna. Walczyliśmy, graliśmy ciałem, nie odpuszczaliśmy żadnego metra lodu i rezultat był 5-2, także nic tylko się cieszyć, ale o tym meczu trzeba o tym pamiętać, ale zapomnieć i jutro jest następny mecz, jest 1-1, trzeba walczyć dalej do 4 zwycięstw. Bez dwóch zdań, już kompleksu Sanoku nie ma. Nie ma kompleksów, to są play-offy, stan rywalizacji 1-1, szanse 50/50, ale gramy o mistrzostwo i nikogo się nie boimy, żadnej drużyny, a tym bardziej Sanoka. To, że oni wygrali rundę zasadniczą, to już minęło, to jest za nami. My jesteśmy przygotowani w 100% na play-offy, po to graliśmy cały sezon, żeby teraz mieć siły i te siły są i jestem pewny, że zwyciężymy te mistrzostwa. A Rok, twoim zdaniem, jak ta seria się skończy? No właśnie. Ja na początku już mówiłem, że to będzie do 6 meczy, 7 meczy, na pewno to się nie skończy szybko, będziemy walczyć i nie wiem, myślę, że 4-2 dla nas.